Пушар сцена хыҫӗнче тухнӑ. Вӑл хӑвӑртах юнашар вырнаҫнӑ сӗтел-пукан ҫине куҫма пуҫланӑ. Ҫак вӑхӑтра залта ҫынсем пулнӑ. Вӗсене пурне те вӑхӑтра эвакуацилеме пултарнӑ. Никам та шар курман. Ҫынсене сигнализаци янраса кайсанах эвакуацилеме пуҫларӗҫ. Вӗренӳ сценарийӗ тӑрӑх 30 ҫын керментен хӑй тӗллӗнех тухнӑ. Анчах та 18-ӑн ҫулӑм ярса илнӗ ҫуртра юлнӑ. Тӗп тӗллев вӗсене тупасси тата пулӑшасси. Сӑмах май, пушар хуралӗн пӗрремӗш машини кермене тӑватӑ минутранах ҫитрӗ. Ҫӑлавҫӑсем инструкципе килӗшӳллӗн ӗҫе йӗркелерӗҫ. Вӗренӗве тухтӑрсене, полицисене тата ытти службӑсенче ӗҫлекенсене явӑҫтарнӑ. Ҫак керменте яланах нумай халӑх. Ҫавӑнпа та эпир ҫакӑн пек объектсенче час-часах вӗренӳсем ирттеретпӗр. Паянхи вӗренӳре 11 пушар машини, 50 ытла ҫын хутшӑнчӗҫ. Вӗренӳсем лайӑх иртрӗҫ. Хамӑр умра лартнӑ тӗллевсене пурне те пурнӑҫларӑмӑр. Ҫынсене каласшӑн ӗнтӗ, пушар тухсан ҫынсен хумханмалла мар. Пирӗн пушарнӑй машинсем 5-10 минут хушшинче ҫитеҫҫӗ. Шӑпах ҫакӑн пек вӗренӳсенче чрезвычайлӑ лару-тӑру министерствинчи специалистсем хӑйсен ӑсталӑхне ӳстереҫҫӗ, ытти службӑпа тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлеме хӑнӑхаҫҫӗ. Чи пӗлтерӗшли вара вӗренӳ валли суйласа илнӗ объектсенче тӑрӑшакансене пушар тухсан хӑйсене мӗнле тытмаллине тепӗр хут аса илтереҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Владимир Синдеев.